Salum. Horas madihita salhuna. Horas. Amanginang tabereng majulo acara tadi halamat tulu. Nomor 4. Na mengisikor na parjulon non ima punguan ama. Asa diudutin no dohot ina maranata. Adorak so tamulay par tangyang at di bagasan bornginon. Martanyang noho mahita di bagasan ruat tabi. Martanyang mahita. Amin. Atong tapahibul maruhatta lau marsoba tutuhatta marhiti partang yang di bagasan bornginon tapuk kama partang yang atta marede mahita. Puji di badan
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jehovah, tau partano batoa diarya hagugutan, jala ditadda do akan marhaposat tuibana. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suhatu dosan, amanami na di Banua Gijang. Mauleate marohanami tuho, ala dilihoko anakmu na sasadai tuhami, jala dipaluaho hami sian gonggoman ni sibolis. Hupangido hami tuho, seramoti hami di bagasan hatam, asa margugu hami, jupa masa hasusaan, dohot hagugutan. Saise sama dosa nami dohot pangaleson nami di hatam na badiai. Say parbadiay marohan nami marhiti-hiti todim. Jala pamasuk hami tuhang uluan sogot. Asa pujion nami hodisi, rodi saliling nililing na. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma epistel di pertanyaan bornginon. Imana tersurat di 5 Musa. B24 ayat 1 ayat 2. Dohot ayat onom saat rodisia marsori-sori mahita majaha. Nuaik pe ale Israel setangihon ma aturan dohot uhum akan hupadahon tuhamu si bahenom muna asa mangulu hamu jala masuk hamu tu tano si tianom munai na nilian ni Jehovah de batani opumunai tuhamu. Atong raduti jala ulahon hamuma akai ay ido gah behapis taramuna dohot hapatasom muna di adopannya kabangso. Ia dung dibegi nasida saluhut aka aturanon gabe dohonon nasida ma bangso napis tarsahali jala napatas marroha do bangso nabulunon. Aitung di bangso na bulod dia ma adong aturan dohot uhum na tigor songon sadok patikon na hulehod dia do pamuna sedarion. Ima sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata jalan no peopsa. Amen. Ta begima edi puji-pujian sian kor ama diuduti ma sian kor ina maranata.
Maret de mahita. Debata amanami namara bangsa di Banua Gijang, nahusob bahami di bagasan gowarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mauliate rohan nami ale Tuhan, dipangiringomu di ngolu nami di bagasan sadarion, di pasu-pasu hodo hami ale Tuhan, di nabor hatami sian tongan di bagas nami be, rohami ale Tuhan tu bagas joromon, imana maddohoti hami ale Tuhan di partangiangan, na dipatupani huriam si halisa minggu. Pasu-pasu ale Tuhan nang ruas ni huriam, na maddohoti partangiangan di bagas nasi dabe, marhite live streaming. Anggiat male Tuhan, haroro nami di bagasan tikion, marparbuehon parbuen nadinggan. Jalo male Tuhan, di puji-pujian nami, patinggil pinggol nami ale Tuhan, tumangihon hatam, nanaing patol hason ni ina nami, inang pendeta batubara. Alanya le Tuhan, homa na mangalehon di hami bisuk na siyakoy. Asamian ale Tuhan hatami di rohan nami be. Asagabi siulahon hatami hami ale Tuhan di tonga-tonga ni keluarga. Nang dibidia pe hami ale Tuhan maringanan. Di maragasan bornginon ale Tuhan, hubuak kami dongan nami na di bagasan parsahiton. Ima amang pendeta ceha harahap, ia nakon ni huriam yesen ya boru tampu bolon, nyonya tampu bolon boru hutagalung, amang Indra Gultom, amang Octavianus Roni, nyonya simbolon boru marbun, dinaung pemulihan nasida le Tuhan ditongani bagas nasida, totong dohami le Tuhan makirim sian asini roham, lam tabay hahipason tu nasida le Tuhan, asaboy nasida mangula akasiulaon nasida siganup ari. Tuhan martangia kami nang dihami saluhut na ruas ni huriam. Diak kayanakon nami nang pinalumehomu dihami ganup. Pasu-pasu male nasuan nasida, manang di dia penasida maringanan ale Tuhan. Diak kana di bagasan parsikolaan, lehon bisuk nang hapistaran nasiak koy ale Tuhan. Asa tungboy nasida maddohoti akaparsiajaran na dipasahat niya kaguru pangajari tu nasida. Dia kana mangalului parkarejoan asiroham Tuhan patuduhon dalan. Asa jupang nasida le Tuhan parkarejoan di nasida. Asa tungadong ale Tuhan lo patupaon nasida. Lau manggohi akka kebutuhan nasida siganu pari. Tuhan hubuah kami nang tua dopamu ale Tuhan. Dia ke keluarga namasi hola ale Tuhan di pasu-pasum di parianak konon asiroham ale Tuhan. Lehon maparbueni pamatang tuah kaina. Asalam martabat balas ni rohana sida. Nang dia kayanak kon nami ale Tuhan nong magodang, nong cukup umur nang marumah tangga. Hodo ale Tuhan nahu haposi hami totong di ngulu nami. Tuhodo hami maporus ale Tuhan, hami akana toras, namasihol ale Tuhan marnida kayanak kon nami, hot nasida di parsari peonna. Ale Tuhan pasu-pasu ale Tuhan hami ganup di keluarga nami, di rumah tangga nami be.
Asa dami na sumurong na siya koy ale Tuhan, miyan di bagas nami be. Asa homa le Tuhan, nagabi uluan di tonga-tonga ni rumah tangga nami be. Asa gabi keluarga na marhaposan tuho kami ale Tuhan, totong di ngulu nami. Hubua kami ale Tuhan di bagasan bornginon. Pimpinan ni Huriam, Hurian nami HKBP ale Tuhan. Eporus songonin ang sekjen. Homa le Tuhan na mangalihon bisuk tu nasida. Asa di bagasan bisuk nasiya koy nasida le Tuhan. Lau manguluhon Huriam na bolonon. Asa manang di dia pele Tuhan. Huriam HKBP ojak jongjong. Naing male Tuhan mian di bagasan dame. Naing masih buat dame totong ale Tuhan. Suang songonin ang akaruas. Asa marsada ni roha sama-sama ruas. Nang parhalado dohot parhalado. Songoni ale Tuhan nang ruas tu parhalado. Asa ado ngale Tuhan hataridaan ni hapor siaon nami. Si ihut toko ale Tuhan. Asa boy mardalan nang ulaon ni Huriam. Marhite hasadaon ni roha nami. Ima di ulaon diakonia. Marturia doho koinonia. Atau ngale Tuhan saluhut na ulaon ni Huriam. Hupasahat kami matuadopanmu Tuhan. Tarlumobi dang sadieleleng na ale Tuhan. Neng patupaon ni Huriam mapesta gotilon. Alania le Tuhan pasu-pasu sude panitia. Naung makalojahon ale Tuhan. Nanaing maca mangalului akadana. Anggia tale Tuhan dapot saluhu nai. Jalan bangulah hami hobbar tulomo ni roham. Dibornginon ale Tuhan. Hupasahat kami mangulu nami tutangamu. Ajari hami ale Tuhan di ngulu nami. Asa totok kami madok mau liate tuho. Di mana ngahapi ale Tuhan na nilehommu di hami. Naing husahasa bapok kami itotong ale Tuhan. Naing totok kami ale Tuhan makirim. Naing totok kami ale Tuhan marbenget ni roha. Martangi yang tuadopanmu. Mangido akan narikot tingulu nami. Asa tupa saluhut na ibahenommu ale Tuhan. Khobar tuasi dohot tolong ni roham di hami. Mau liate marohan nami di ale Tuhan asiroham. Sesa saluhut nana sadosa nang pangalausion nami. Asatung tamahami ale Tuhan di hadapanmu. Mau liate marohan nami di ale Tuhan tangihon. Jala oloi matangi yang ele-hele nami. Nahu pasahat kami di bagasan gowarni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima edi puji-pujian sian penguan korwik opat diudutima penguan korwik sia.
Mari di mahita. Martangyang mahita. Asiniro hamadi hamudo dami sien debata mata do sien Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Horas. Madok moleate hita tokton tutu hata na mangalehon dihita tiki boidope madohoti pertanyaan di tonga-tonga ni huriata jala ibape aldang jot kita pacupang pertanyaan ate naking kami langsung sian so pemerpikir kantor distrik UAL DKI Jakarta langsung tu pertanyaan tadi tikion. Jadi macelas roha di bagasan parsaurata. Nagabe turpuk jamita di bagasan pertanyangata ima sian Matius 15 ayat sada sahatu rodisia tapai hutihutma hujahama dihita. Poda ni Tuhan Yesus maralohon patik-patik ni parise. Dungi Roma akka siboto surat dohot akka parise sian huta Jerusalem madapoton Yesus ni nama. Boasa di laosi akka sisiami adat nasian akka na tua-tua. Aidang marburi nasida laomangan. Ala ini nama mga lusinasida. Ia hamu. Buasa laosamuna patik ni debata paingot-ingot adat munai. Ay debatado mamatikon. Pasangap ma amangmu dohot inangmu. Ia nama murai amana dohot inana si pusaudo. Alaihamu mamudahon ia adong nama dok tu amana tu inana pinilehom matagonan napatut tian pangurupioku diho dang pola be halaki pasangapon amana manang inana disi. Gabi disige hamudo patik ni debata dibahen adat munai. Hamu pangaci. Nasi tongdo dapot dihamu hata nasinurirakon ni si Jesaya di nanidok nai. Di pasangap pamangan ni bangso odoau alai anggorohana sida daudo sianau. Jala magopodo pabahenan nasida pasangaponau ay poda ni jolmado dipodahon nasida ima sahatna. Urian itu hata di bagasan Yesus Kristus taringot tu turpuk tahun. Apalagi hita halak bata kate taboto do adat adong do akka unsur-unsur ni adat ni halak Batak. Songo dia tu hula-hula, songo dia tu boru, songo dia tu
dongat tubuh songo dia tu ale-ale. Itu tuh ngadonggo ale-ale kan? Iko nadonggo ale-ale. Asa denggan pertuturoni. Sipata do mulutolu memang tungkunan tiga nina. Sikok boboy do hudul hudoni. Boy do hudul balangai. Alai sipata do goyang kan? Mulu goyang. Iba emah sihal-sihal. Ale-ale. Asa boy hot. Ima sipata iba karotas, iba sipata batu, akale-ale matongi pasikopon eta beha da cocok nomor hula nomor borui, Roma ale-ale paingoton, dak songon itu hula-hula, dak songon itu dongat tubuh, dak songon itu boru nena. Itulah tradisi kita, ima adat tak. Jadi ada tahun dohok mai mulut tabadik tu dialog na diturpukon. Adong do ada ni Yahudi. Anggona sida madokon mereka menerjemahkan dari hukum Tuhan. Terlumobi di sod di dokon molo nasida marnida ikut jolo marburi tangan do asa mangan. HP molo hami di balian, adong go balian noeng na igarijon. Ya do balian marbabo. Ya, bah akka parbabo do hitate. Molo ibalian marbabo iba, molo pas hosniari lau mangan, sipata dong mencuci tangan kan? Gaboy do tong lau sialak ko masongoni jido do gaboy. Alai tradisi ini halak Yahudi di dokon ikut cuci tangan do baru mangan. Di idana sida mah sisian ni Tuhan Yesus torialak ko masongoni gandum mai roti nai tapi dang cuci tangan. Idok koma tu Tuhan Yesus bereng jo sisi ami. Ngasalah sisi ami, ngamerdosa sisi ami, ilanggar. Ada ni Yahudi. Ahana ilanggari. Pitor mangan sojolo cuci tanganna. Berarti ngamerdosa na sida. Tapi sa sitonga tujuanna nalau patakupo Tuhan Yesus sudah sasing tonga di latar belakang itu rupuk tahun. Alai di bagasan dialog nasida songon siboto surat berarti ahli akan hukum-hukum Tuhan. Dohot halak parise aka halak napistar nama boto sude aka ayat-ayat. Nama boto sude hukum Tuhan. Naung ditafsirhon nasida ditafsirhon. Jimalo do nasida sa sitonga. Hapal lo nasida taringo tu akka hukum. Manang akka nauktar surat. Doho diaka tradisi-tradisi di bagasan pakatayon nasida ima. Nang buasa asa salah ide tong nama buat salah do noingon. Alai laus dia lusi Yesus ma. Iya hamu. Buasa laus samuna pati ni debata paingot-ingot adat munai. Ahamana di lausi nasida na di dokot Tuhan Yesus mengalusi suku-suku ni siboto surat doh parisei. Molo patik na pinasahat na tu si Musa secara khusus diturpuk tahun hira-hira patik babi gaho dota he
patik palimahon. Ikon pasanga pemudo na torasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam tuho. Ido patik ni debata. Alai di laosi hamudoi. Ahamana di laosi akasiboto surati. Mereka tahu akan hukum Taurat. Alai dang di parrohahon nasida na torasna. Dang di parrohahon nasida na tua-tuana. Hapai dokon nasida. Mulu halak parisi dohot halak siboto surat. Ringgas do itu sinagogi. Mereka rajin doi tu sinagogi. Rajin doi majaha hukum Taurat Tuhan. Hafal lo nasida taringot tu hukum Taurat Tuhan. Jala di pasaha nasida do akka pilihan nasida. Alai matong nasalai. Ringgas majahatani debata. Ringgas martangiang. Hafal ayat-ayat. Alai. Ahama alai naun nuangate. Dang holong rohana. Tu keluargana. Dang holong rohana. Tu na tua-tuana. Merbada ibana. Dohot tetanggana. Mermusu ibana. Dohot na humalianga. Ima alaina. Terlumubi di sodidok. Dang di parrohahon na tua-tuana. Jadi ahamalapatan muna. Apa artinya tahu hukum Taurat? Apa artinya hafal adat-adat munai? Apa artinya kamu rajin ke sinagoge tetapi kamu tidak mengasihi sesamamu? Idu benai dokot dison. Ai debatado mamatikon. Pasang apa mu mamang muna dohot inang muna. Imana kikpat tik palimahoni. Alai ia nama murai amana. Dohot inana si pusaud doi. Apakah masih ada di antara kita? Nama Musa na tua-tuana. Nang adong beate? Adong bedo pinatoras tanway? Akan adong. Akan adong. Si pusaud dohita. Artinya kita layak menerima hukuman jika kita tidak menghormati orang tua kita. Jadi harus lapatan muna minggu. Onggo soihado ikiripamu wesel. Tuna tua-tuai. Jamata kan wesel lo kan? Nasonari do. Aduh guarri sonario. Banking mai olo brio do brimo do. Kiris. Do persembahat tapi ngamar kiris kan? Ido na dison. Aha malapata muna. Ringgas. Pasahaton peliamuna. Tubagas joro. Ima alasan. Alasan doi. Alaidang. Dipasang apamu na tua-tua muna. Berarti mereka hanya menghafal, hanya tahu, tetapi tidak melakukan. Ido persoalanna diturpuk taon. Alaina yang dohononna. Mulu jamitat tanaking
nari minggui epistel nata jahon sial 5 musa 4 ayat 1-2. Halak nama jalo hatani debata, halak naung menerima hukum Tuhan, pemusatanna aha. Pemusatanna adalah kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap pikiranmu, dengan segenap akal budimu. Laus dos dui, kasihilah sesamamu manusia. Berarti dang timpang. Orang yang menerima hukum Tuhan, orang yang menerima Taurat Tuhan, orang yang menerima firman Tuhan dan timpangi. Ada vertikal, ada horizontal. Holong tu di bata ikon hapalo dotong, ikon ingoto dotong hatana. Aha manau mingot tita hatani di bata. Yohanes 3 ayat 10. Sudido taheming hapali tapaingo joate Yohanes 3 ayat 10. Ai songonondo holong ni rohani di bata di portibion polado anak nana sasadai di lehon asaunang mago akan porsia di ibana asa hanguluan nasaliling nililinga di ibana. Ngata hapali jala ikon hapalo doi. Pertanyaan, taulah doi porsia do hita Yesus makaolong hita Porsia do hita dapotan hanguluan sa leling nililing nga hita. Porsia. Jadi mulo mati hita nga masuk kita tu surga? Yakin? 100%? Idut tong unang ragu-ragu masuk goho inang tu surga ay soboto. Akana porsia ikon yakin keselamatan kita terima. Alai didokon unang asal porsia bahasa Yakobus apa? Iman tanpa perbuatan adalah mati. Ikon hapalot doitong. Iman tanpa perbuatan adalah mati. Berarti haporsiao tai anggoso taulahon tonggoi namate. Ido persoalanna. Ido pergumulanna. Jadi unang asal didokon mangihutton halak parision. Nga dihapal. Ayat-ayat. Ngai boto aka aturan peraturan. Ngai boto apalagi agedat tayate. Mulu salah situ ama jaha torgaur repudi. Ala nga buah. Ala nga tersusun na to. Nga tersusun jalahita pengata boto agedai kan. Torgaur rohita ipudi. Ala salah situ ay majaha. Salah dua inangin na. Apalagi pasu-pasui kan. Nga sudah hita menghapal. Hola salah sauti. Tordoh do hita gaor. Unang besongon ito. Naung menghapal. Naung majalo hatani debata. Berbahagialah. Mertua mahita. Las marohata. Asa unang sahat tuhita songon nanido ni Jesus dison. Hamu pangaci. Nasi tongdo dapo dehamu
hata nani surakon ni si Jesaya di nani doknei di pasangap pamangan ni bangso odoau alai anggoro hanasida daudo sianau unang matokolan di pamangan alai dohok ma di pangulaon. Ape idoko doa te nadi satabia te nadila parede holan yede hode hape dang diulahon alai lu masongonia te unang apali yede hona tahe ede ni halak bataki naringgasa nak kaina mangede honi merdua holong. Ngata boto isina sala. Atelas doro hamuna. Alai dok ko musemar. Marjoge do buse iba mangite honi. Aka ede na membanguni do nakpe pop jasmani. Tunggu ko berengun isina. Ade. Dak salah pop jasmani. Sonari memang ngaber kurangnya te ngaber kurang. Ibe pi gabi do mangin dehon. Aduh Jamila. Wama tutua te. Ima tong keinginan daging. Itu tuh keinginan daging. Alai asaboi vertikal horizontal. Unang keinginan dagingi gumugu. Keinginan ni parto dionima naing gumugu. Ima halak nama jalo hatani debata. Ima halak nama jalo firman Tuhan. Ima halak nameng hafal firman Tuhan. Jala ido si ajar honota. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni masyarakat. Gereja terlumubi di tonga-tonga ni keluarga. Molo asa ingot danak yang harus kita ajarkan. Ikon bainota do aka tradisi yang baik di tengah-tengah keluarga. Ahamai tradisi na denggas, na ringgas, na bagus, na baik di tengah-tengah ni keluarga masing-masing. Untuk supaya jangan salah holan makapal irip ibana naung jago ibana. HP tidak cukup hanya menghafal, harus melakukan. Tradisi majaha hatani di bata. Sehali sadia do majaha hatani di bata tradision. Bainota. So na mekel lo berarti dah dong. Oke, terlalu berat. Tradisi setiap hari Minggu harus ke gereja. Itu tradisi keluarga. Setiap hari Minggu harus ke gereja. Baru ahamuse. Tradisi mengukitkan perayaan asaiboto. Perayaan kelahiran, perayaan kematian, perayaan pesta panen, naik pesta panen kita kan, perayaan tutup tahun, perayaan setiap pukul 00 ikon acara.
yang kita bentuk sehingga mereka rindu melakukannya, sehingga mereka tahu orikotia doi bahasa adong pesta Paskah, bahasa kolaui batu gereja. Secara otomatis molutabuan nasida, oh hari haheheon ni Yesus Kristus na paluaho kita. Alai lebih bagus dope muse mulutaba adong aka tradisi-tradisi keluarga. Riko doi mulai Jakarta nak marpungu sehari seminggu martangiang. Marpungu sehari seminggu mangalang manuk. Marpungu sehari seminggu aduh curhat ala nadang barani beson nari iya nako curhat, tetapi curhat kemana dia? Sosmed. Dia curhat ke sosmed. Aku di sodo merjamita lah itu napa sebulung 2 minggu na salpo. 2 minggu na salpo, ya. Kami mendohoti konferensi perempuan itarutung bulan Agustusi. Tingkat kekerasan dan tingkat penyalahgunaan obat-obatan sekarang tertinggi di Sumatera Utara dan bagian Tapanuli Utara, Toba dan sekitarnya. Ima tertinggi sonare. Itu pengaruh apa? Ternyata diteliti pengaruh digital, teknologi canggih. Luar biasa, jalai menjadi pokok tema pembahasan. Buama mengatasi ini. Mulai Jakarta DKI dang pola biate. Di Cibubur dang pola be kan? Di gereja tahun. Dang adong be aka ama keras tu ina. Manang nong terbalik go ina keras kepada suami. Iya, zaman sekarang sudah banyak. Molo tadokon ujui tahun 70-an, 80-an, idokon do ama keras kepada istri. Sekarang sudah terbuka, bergeser bahwa ina keras kepada toho dia kama toho. Itu terjadi tong. Dari pengalaman yang sudah lama-lama, mulai dokon amatai, ditinggal honinatai inna. Oh, holanina do kan? Alai sonari ngai dokon buah. Inatai meninggal hon. Itu karena banyak faktor. Alai berpengaruh dotong kecanggihan teknologi. Di paingok ma aka naung majalo hatani debata, aka naung majalo patik ni debata, aka naung menghapal makaringgason hatani debata. Na mertua nina Jesus na pogos to dinai denisir naking neta he maranata na mertua mahita na makasih holi hatani di bata jala mangula hoca
Ikut taulah do, baik di tengah-tengah keluarga. Sungguh-sungguh kita sekarang tingkat pergumulan itu. Nakpe di dok pembahasan nami tinggi di Sumatera dan bagian Tapanuli Utara, Toba dan sekitarnya. Alai ikul lambal gado holongta. Ikul lambal gado holong ni rohani kaina tu kepala keluarga. Alanong dihafal ayat-ayat ini. Songoni dorang kepala keluarga ikul lambal gado holonga tua kaina supaya mereka jangan berani mengatakan hutinggal humahoina. Memang aka amang sering gua kaina tau mengecewakan. Dao. Dang barani mengalusi. Mana ngaka amai sering gua mengecewakan? Alai tadok ko dotong. Perhalado sering gue mengecewakan. Ndak pola ibadayan non diwek. Artinya manusia yang sering mengecewakan dohita. Kita adalah manusia yang sering mengecewakan. Mengecewakan teman, mengecewakan saudara, mengecewakan di tengah-tengah gereja. Alai Yesus nang ro tutonga-tongata mengurupi kita, mabaik kita, walaupun kita sering mengecewakan, tapi Tuhan tidak pernah mengecewakan. Ada amin? Dakia dikecewakan Tuhan kita. Tapasahat sudah tangiakta, tapasahat sudah pangidoata. Alu-aluta, arsakta. Molo dakia Tuhan yang mengecewakan kita, mari tetap melakukan firman-Nya. Roma hita tok tu ibana. Laho mangihutto ni bana. Songo panut. Da bayutihut ipayutihut. Bayun nai kan? Da bayutihut Tuhani memampukan diri kita. Memampukan seluruh kekuatan kita untuk tetaplah mencintai walaupun mengecewakan. Tetaplah kita mengasihi nakpe sering dan cocok turuhata amat tainata anak kota manangisepe narap dohotita. Ima holong ni Yesus na ileon na tuhita. Ido akan na mangulahon hatani debata. Asaw nang magopo, alay dok ko dison, magopo do pabahinan nadsida pasangapon au, ay puda ni jolmado di pudahon nasida. Unang maalani na marburi, dang marburi tangan nasida, gabe, jut roha marnida nasida. Unang maalani pistar niba, gabe naik pauto-to sudi jol maon. Ate, ay naik pauto-to rohani parise si boto surate. Mari kita semua orang yang hidup dalam firman-Nya dan melakukannya. Ima hita di bagasan pertanyaan ata di Bornginon,
nama buat kita melakukan firman Tuhan dan melakukan Taurat Tuhan. Songon setiap hari Minggu mertua ma natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Ipeop artinya melakukannya. Asa sikop pati tayate. Asa sikop tradisi ni bataki. Ima ginohan ni hatani debata. Tuhan mama masuk hita mangulahon holong dohot hatana. Amin martangi yang mahita. Moleate madiho Tuhan. Nunga gabi halak na mertua hami. Hubigi hami hatam. Paingoton hami. Unang alani adat gabi lupa hami mangulahon hatam. Unang ala na huboto hami hatam gabedang hupatupahami holong ni roham. Di juhodo hami ali Tuhan laho majalo hatam jala mangulahotcha di bagasan ngulunami siganop ari. Godanggo akka hagaleon nami, godanggo akka hahurangan nami, alay ho Tuhan, dakya hurang holong ni roham, maka holongi hami. Dakya dijua ho tangiang nami, radido ho manesa saluhut dosa nami. Mauliate madiho Tuhan. Gabi halak na mertua mahami. Na patupahon holong ni roham. Tu na tua-tua nami. Tu keluarga nami. Tu si solhot nami. Manang tuisi peli Tuhan. Imanahu ulahok kami si ganop ari. Ho manahu paihut-ihut hami. Di bagasan hagya leon nami, gabi margugu mahami, mangulu di bagasan holongmu nabadiai. Paso-paso ma akka na tua-tua nami, sian wek sada sahatu wek 12. Sudi ruas oleh Tuhan. Pos dorohan nami, hatam naung maringan di basan ngulu nami, gabi ulahon nami unang mahulam mabigi alay dohot mahami mangulahosa. Pasu-pasu na gabi tuan rumah di bagasan tikyon imawek pitu. Asa gabi las rohana sida makubasi di bagasan pertanyaan nami di Boringinon. Jala sudi taruli marhite pakubasion nasida. Mauliate madiho Tuhan, upasahat tami ma huriam nani uluhon ni amanami amang pendeta resort, amang pendeta siturus dot aka pendeta fungsional, songoni aka amanami inanami parhalado. Mulutung adok pe aka hagaleon nami, di pergugoy hodo hami, lahu makubasiho di tonga-tonga ni huriam. Batau hami gabi naposom. Mauliate madihuali Tuhan di batama nami. Saluhut tangiang elehelek pangiduan namion. Hupasahat tayo matuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan. Si hoko pami. Amen. Marede mahita tapasahat peleata 752. Mamukasian ayat saja. Bersama
Tangiang mahita, tatangyakon mapiliata. Ale di bata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leo-leo nadinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat kami ma nasian nanilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami gudang ni sileo-leon mi tuhami, asalam girgir kami madok moliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak madok mahita di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinurbadi amaguarmo, say Roma jaonmu, say saut malomo neroham di Banu Tongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, say samadusanami songon panisanami. Saya didongani jala diramoti Tuhan debata maho, jala disodakon ma bohina tuho, dipasorhon ma didopakon ma damena tuho, di bagasan Yesus Kristus Tuhan si hokopita. Amin. Selamat malam Madihita Saluhuna, Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus memberkati. Thank you.